Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Make una come see tori, make una come see matter. Dem say wahala no dey finish o. Every time na gbogo, gbogo, gbogo for Yul Edochie and Judy Austin head. My people, the news wey I hear, e shocktalize me. The news shocktalize me. When I mean something shocktalize me, now I say I need to show my face, make I come take tell una this one. Because this is wickedness. This is heartlessness. This one, na wetin dem dey talk say this person dey wicked. You no wan enter house. You no wan let person wey wan enter, enter. You no wan close door. You no wan let person wey wan close door, close door. No be wickedness be that. Hi! God. My people, no be wickedness be that. You no wan enter house. You no want make the person wey wan enter, enter. What kind of wickedness is this? What kind of heartless human being is Yul Edochie? My people, my people, as all of una know say we still dey into the matter of this Yul Edochie abomination matter. And the thing, e dey shocktalize a lot of us, no be small. A lot of us come dey imagine say wetin dey sup, wetin dey happen, wetin dey go on. Because we don see this matter, say this one no be just an ordinary matter. This is not physical. This is spiritual. Una see how my face just dey, because as I hear the news, I dey very sad. I am so sad, not for anything, but I went back. I think I go reason am wetin Queen May don pass through for life. I go reason am wetin Queen May don pass through for her marriage, for her life, for that family. I come see am say this woman don see a lot. I come see am say this woman don see shege. I come see am say na God wan, like, wan bring this woman come out for that hole wey she dey. Na God allow all these things happen like this. My people, my people, information just dey reach me now say Yul Edochie say he will not sign the divorce paper and nothing is going to happen. Because of wetin? Selfishness. Yul Edochie no wan chop. E no let who wan chop, chop. Yul Edochie no wan go. E no let who wan go, go. You say you cannot leave Judy Austin. Hey, hey, my people. Yes, so my people, my people, before I continue this video, make I first greet una first, because Yul Edochie matter no go fit make me no greet una. Welcome back to my channel. God bless you all for always tuning in, for always watching my video. May the good Lord bless you all. For the new and the returning subscribers, I want you guys to know that I love you guys so much and I will never take you guys' love for granted. Please, guys, if you know you are coming across my channel for the very first time, don't forget to subscribe. Yes, and don't forget to follow me on my Facebook page, Jane Gist. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. So, my people, my people, as I dey yarn the matter dey come since na be this. The thing wey I hear about this divorce of Yul Edochie and Queen May marriage, my people, e show say our Queen May don see a lot. Yul Edochie no wan leave Queen May. If una no know, make una know now. Yul Edochie don't want to leave Queen May. Yul Edochie know say Queen May na very big fish for im life. You know when dem say this person na big fish? Yul Edochie know say Queen May na very big fish for im life. Na very important. When dem say something dey very important, na im Queen May be for im life. But e cannot do away with Judy Austin. Even Queen May don talk am countless times say she can never be numbered as a wife, and she no go fit accept polygamy for her life. But yet, Queen May keeps, I mean, Yul Edochie keeps forcing her to accept polygamy. The thing don almost over now. Now, na the signing of the divorce paper. Una see my previous video. Dem don accuse Queen May again. No be say their plans go work, oh, guys. It's not going to work for them. But dem don accuse Queen May again. Say Queen May na be the person wey e send the person wey e come out come reveal all the secret about Kambele Shukwu kpai. Dem say na Queen May na im do that thing, na im send person to do am. What a wicked life. What a heartless family. What, like, that person dey pray make person no marry from yeye family. What a bad people. Like, wetin dem want make Queen May do? What do they want from that woman? I am so pissed off. I am so angry. Like, I dey very sad for everything wey Queen May dey pass through. So many people cannot understand why we are fighting for Queen May. So many people cannot understand. A lot of people are facing such thing in marriage. A lot of people, wey dem no get people wey go fight for them. If not that Yul Edochie is a celebrity, imagine wetin this woman for dey pass through for body. We all over the world are still fighting for her like this, and dem still get mind till dem do the thing more and more. Imagine somebody wey no get anybody wey go fight for am. Chai, these people wicked. In fact, as I always dey talk, na God give them woto woto. Na God give them woto woto. Make dem take come out. Hey God, my people, things dey happen. Things dey happen. Wetin person never see, person never waka reach there. Na God give them woto woto. Make dem take bring this matter come out for social media. Make we all for see wetin dey go on. Make we all for see wetin Queen May don pass through for that marriage. If they can still be, that is my question. If they can still be behaving like this at this time, which means that woman don see shege. That woman don see shege. Yul Edochie is busy posting Jude Austin and himself every day. And if una reach Yul Edochie comment section now, it's not a movie. If una reach Yul Edochie comment section, in fact, if you are sad, I don't know how I want to talk. Whether you go sad if you go there with happiness, you go sad comot, or you go there with sadness, you go happy comot. I don't know how to say it again because so many people are in the side of Queen May. Why some yeye people still dey support Yul Edochie and Judy Austin? Things are happening. Wetin person never see, person never waka reach there. May Judy Austin and Yul Edochie not happen in our family. May we not see Judy Austin and Yul Edochie in our family in Jesus' name. Amen. My people, I say make I run kitty kitty, run kata kata because I dey sleep. As I wake up now, I see message for my phone. If una see my face now, na face wey I just say make I relax. I just run, leave the children, say make I come relax. Now I just see the message for my phone, say Yul Edochie dey talk and dey go say he will not sign the divorce paper. His friend, his best friend wey he tell, na he carry the news come out. So now I say I need to quickly give una this news as e dey hot. So my people, God go bless una. Una do well wey una take dey help me dey share my video, like, comment, everything. May God also show you guys love and support in everything that you guys are doing in Jesus' name. Amen. So guys, don't forget to help me share this video also, and let us keep praying for Queen May. Let's keep praying for her and her children. These people are still trying to bring her down. They are still trying their possible best, but it's not going to work for them. It is not going to work for them because we don't serve a dead God. We serve a mighty God, the only one that can say yes. No one can say no. So guys, God bless you all. Don't forget to follow me on my Facebook page, Jane Gist, and also don't forget to like, share, leave your opinion at the comment section. God bless you. Bye bye. See you guys on my next video. Ciao, ciao.